Big man. Thank you very much. Alright then, here, Marlene. I'm gonna come back and check you soon. Okay? Yeah. Alright then, so. Look at yourself, yeah, my friend. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Oh, boy, yeah. Fish and fry. Fish and fry. Look at dat one deh, see wah a gwaan a dat one deh. Yeah, fish and fry. Give him a minute, give him a minute. Yeah. Bwoy, Banjo, di shop full a space. Wah yuh a seh? Tired for party can't keep, yuh know. Party can't keep. Wah yuh a seh? Whoa! Party can't keep. See there? Yeah. Pipe installed already. So di sink fi go in and counter. So Banjo, we a go big up Carrot Juice. Eh? We a big up Carrot Juice and him wife Kay. Yeah. Provide a meal fi we. Yeah, man. Nuff respect, Carrot Juice. And wife Kay. Yeah. Nuff respect. And nuff love. Seh a give we di love and strength same way, yuh know, fi do di work. Yeah. Seh mi see di Wow Chef deh. Tek a prick inna di pot and see wah a gwaan. Wow Chef, wow. Yeah. Chicken deh look beautiful. Yeah, man. Dat is beautiful. Yeah, man. Beautiful. Yeah, man. Yes, so yeah, yuh seh French fries. Yeah, man. And di Wow FC. Wow FC, yuh know, Wow FC, yuh know. Yeah, man. Wow FC. Yuh know. Yes, man. WFC chicken. Wow, Wow FC. Wow fried chicken. Yeah, di Wow fried chicken. Yuh see dat, eh? I think dem a escovitch di fish dem now. Yeah, escovitch di fish. Yeah, dat one dem can cut, yuh know, dat one dem can cut. And di Wow fried fish. Yeah, man, Wow fried chicken. Some day, yeah, man, can't hear dem. Just look how mi deal with chicken and fry it same way. We nuh have dat KFC fry, yuh see mi? Just stay home. We deal with home cooking. Yeah. Yeah, man, yuh just cook a yard, yuh know. WFC, yeah, man. WFC, fried Wow chicken. FC, yuh know. Wow FC. Yeah, man. Put WFC side right, yuh know. Yeah, man, see, yeah. Escovitch, we a escovitch some fish right now, yuh know. Yeah. Yeah, man. Escovitch some fish right now. Yeah, escovitch di fish. Yeah, man. See there. You see, yeah, man. Yuh see di piece pot. Yeah, di slice fish dem deh, more than kill it. Oh, it's a slice fish and pot a kilo. So when I look at you, see, you see that? Piece a boil out, yuh know. Piece a boil out. Yeah, man, coconut milk, yuh know. See mi fi tune out now, because I stick a bus and down the right here. And di callaloo nuh start yet. No, we nuh start it yet. Di talk inna callaloo, inna step on. Yeah. Come to perfection, yuh know. So yuh seh di callaloo dat everything. Yeah, man, so callaloo set up on di side, just so yuh know. Beg one more, yuh wash it off, yuh know, yuh see mi? Yeah. So everything yuh need now, yuh sink now, 'cause see di pipe run already. Yeah, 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 yuh know. Sink next. Everything easy. Yeah. Wow, kitchen up and running. Yeah, man. Yes, sir. Yeah, man. Whoa. Oh, yeah, man, see it? Yeah, man, see that? Yeah, coming up, yuh know? Yeah. Dem seh carrot dat yuh put pon it. Red, green and gold. Red, green and gold, man. I tell yuh. All right. See deh, yeah, green already. But dat a got di big yellow. Yeah, man. That's it, yeah. I got some fish in there, so now you go pop up in the color, yuh know. Oh. Listen, I say. Okra. Yeah, man. Oh, no. Hold on, let me do anything. Hold on, yeah. One onion come. See onion deh, see thyme deh. Yeah, man. And one pepper again. Yeah, man, yuh know. Jeez. A pepper, mi have thyme deh so. Yeah, man. See thyme deh. Yeah, I'm gonna dry one more, yuh know. Oh, dry thyme. So it a go look, it a go done, people. Red, gold and green pon di top. Yeah. Red, gold and green, yuh know, see, eh? Red, gold and green. Yuh see it pon di top, it a go done, man, yuh know, proper. Proper. Yeah, man, so dat get proper. Wash off now, yuh know. See it deh. Wine up on yuh now. Soft, yuh know. Whoa. Yes, man. Circle back when di pot ready. Yeah, man. Up and running, man. Right, it's alright. Baja. Hey, partner in crime. Bramwell. Weh di rum crime deh? Real nephew. Call him up deh. Painter. But I wanna hear you, man. Yeah, Baja. Dem seh call yuh rum partner. Yeah. Partner in crime, yuh know? Yeah. Straight red one fi mi, but yuh know seh di man a white straight. So di painter, Wray and Nephew big uncle. Yeah. Yuh see mi? This is Wray and Nephew big uncle. One thing. One thing. Yeah. So yuh know when dem seh rum man, yuh haffi call painter. Yeah, long time. Di man pass di feet, yuh know? Yeah. And bless it, yuh know? Yeah, that's our painter part. So Baja. Yeah. We have a drink from Errol Nicholson. Yeah. AKA Black Steel. Yeah. Yeah, from di UK. Yeah. So that's Errol. Oh, wrong one mi a give yuh. Oh, wrong one. Yeah. Errol, yeah, man, Errol Nicholson. Yeah, AKA Black Steel. Black Steel. AKA Black Steel. Yeah. Big up, yuh know. And Stephanie. And Stephanie. Glad fi drink to keep di vibes, yuh know. Yeah, man. Yeah. Yuh done know, yuh know, partner in crime. Yeah. Di man a deal wid white straight. Yeah. So him haffi bless it at all time. Man, pass di feet. Yeah. Yuh understand? One team. Di red one a nature. Yeah. And cleanse. Yeah. So we a work wid dat one now. So we balance. Yeah, we balance. Yeah. Mixture. A one team, yuh know. One. Yeah. Enough blessing to di donor dem and go and do di thing, yuh know. Yeah, so big up yuhself, Errol Nicholson. Yeah, man. AKA Black Steel. Yeah, man. And Stephanie. And Stephanie. Yeah. Black Steel, yuh done know. From di UK. Yeah. One team. Mek dem know. Yeah. Bramovich. Yeah. One dream. Stop. One team. No other bitch, yuh know. Yeah. But any other bitch, a bogus. A bogus. Yeah. One painter. Straight white. Yeah. Yeah, yeah. Wray and Nephew. See what go on, Wray and Nephew. Yeah. See what go on, Wray and Nephew. Full time fi dem endorse di thing, yuh know. Yeah, man, a full time. Yeah, we have pay promotion, dem a get international. International promotion. No, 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 no. So Wray and dem nephew. Come on board, man. Come on board and do something. Yeah, man. Youth dem inna Trench Town need yuh endorsement. Yeah. Come sponsor we something. Yeah, man. It nuh haffi be di rum, yuh know. It can be something else. Some block, some cement. A lot of people in need, so. Some pliers, something. Done know. Yeah, Wray and Nephew. 'Cause a whole heap a email send out to dem, yuh know. Yeah. Yeah, man. I mean. People dem send a lot of email to dem. No, we have one. So we a wait pon dem answer back. Yeah. All bout from Europe, people a send out email to Wray and Nephew. Sure. So I know dem nuh answer none yet. Yeah, it's like di right people, we haffi go drop one inna dem box. Yeah. Just go out there and just drop off one inna dem box. Yeah. Mek dem know seh, yeah, this dem fi do, yuh know, endorse. Yeah, endorse this. A friend in need. Watch di program and deal. Yeah, man. Yeah. Watch di program. Big up, yuh know, that's one team. Dream team. Yeah. All right. One white. Bramovich. Bramovich. One Campari. Baja. Yeah, yuh know, run some more, yuh know. Yeah. Wow, chef of life. Trust. Yeah. Yuh can go and do anything weh yuh want, yuh know. Yeah. Yes, sir. Wow, chef of life. Man, dem can't like kitchen so naked, no man, master for that. Different kitchen, you know, kitchen. Yeah, man, yeah, man. Yeah, man. Yeah, man, shit, yo, you know, we diamond. Red, green and gold. Yeah, man. Damn, hold on. I'm a master. We have something to do. Sit down for a minute. Are we get count already? Yeah, man. Yeah. Go. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, man. Red, gold and green style, yuh know? Yeah. No, that's the wrong one. I want to see the woman. Brother, more, mi nah mek no spice in di chicken. Just put chicken one side, throw gravy, fish, yeah. Yuh see mi a seh? Yeah, yeah. Yeah, yuh see? Come on, bro. So mi a get it deal, yuh know. Red, gold and green, Bobo Hill. Gold and green. No, man. So da one yah Bobo Hill, da one yah gone a Bobo Hill, Bobo Hill style, yuh know? Yeah. Da one yah gone a Bobo Hill, man. Yeah, man. 'Cause di Rasta dem a Bobo Hill love red, gold and green. Yeah, shit. Four colour deh a Bobo Hill still, nuh, black a fi night, but red, gold and green a di colour. Where's the boss? Four colour deh a Bobo Hill. Yeah, man, see it yah. Colour ready. Red, gold and green. Mi have slide, mi have fish. And mi have chicken, so mi have to deal with all things, yuh know? Yeah. Yeah, man, 'cause Bobo Hill, so talk to Bobo Hill, I wanna go on a Bobo Hill, yuh know? Yeah. Saltfish nuh inna it. Yuh see di gungo rice deh? Saltfish nuh look like Bobo Hill, nuh in deh. No, nuh in deh. Ital. Ital. Something we throw salt inna it. All right, yuh know? Go. Go. Yeah, man. Yeah. Yo. This guy like that way, you see? I just can't get. Yeah, yeah. Yeah, wait, wait. Mi see di rice, mi see di rice, boy. Yeah. Done, yuh know. Rice and see wah gwaan. Man, di rice time now, yuh know, so. Yeah. Yeah, di rice ready, we just share one elder yah, we give dem before night. Steam up. Oh, not ready yet. Steam up. Wah gwaan, Fine? Oh, yuh deh yah? Yeah, man, Fine deh yah, so Fine deh. Yeah, big fat. Yeah, man, so Fine, woman. Boy, yeah. Yeah, Fine. Wow. Yeah, man, yuh see it? Yeah. Big up, boy. Rice already, put on water in it. Put a likkle water over. Yuh see di rice? And a likkle touch a water. With di precious steam weh mi want it. Want it shelly, mi nuh want it soft, so. Likkle water in it. Likkle water in it, man. Yo, put that bag over it. Now put it over it, man. Yo, put the bag over it. We don't really put the bag. The bag nah go over it. I just deal with shell same way and thing, yeah. Not the bag over it. I just deal with it calm and easy, yuh know? Alright, yeah. Alright, yeah. Yeah, it's on, yeah. Yeah, man. Can we get the fish alone? Electrician. Yeah. Yeah, man, di light work. Yeah. Di elderly dem bow yah. Yeah, man. Yeah, man. Whoa, whoa, whoa. Oh, yeah, man. 'Cause dem food yah. Marley Jenkins. Carrot man. Yuh see mi a seh? Carrot juice. Carrot juice. Dem wife, yeah. Big up George and Winsome. George and Winsome. Look out for di elderly dem, yuh know. George and Winsome, see deh. Now watch how I go on at night, yeah, man. 'Cause, yuh see mi? Dinner. Dinner, dem a get. Nice. Dinner, dem a get, man. Alright. Marlene. Marlene! Yeah, once again. We bring a food for you. Bring dinner for you, yeah? Come take one for you. Take it. Big bag. Yeah. Thank you very much. Alright then, here, Marlene. Let mi come back and check it soon. Okay? Yeah. Alright then, so. Look at yourself, yeah, my friend? Yeah. So, come back. Alright then, yeah? Yeah. Can I move on? Can I go for Dolly now? Yeah? Mi a come back come check you soon, yeah? Yeah. 'Cause mi a get mi have a donation for you, so mi a come back come check you. Yeah. Paddy Cat. Yeah, Miss Dolly. Dolly, I drink cup soup. I drink cup soup. Paddy Cat. Manners and respect. Yes, Paddy Cat, we just deh a road show, I get bring some food for the elderly dem, eh? Yeah. Mama, a soup. Yeah, but have a nightcap, you know, seh, yeah. Yeah. Later you can get something else to eat, you know? So big up George and Winsome. Manners and respect. Yeah. And thanks very much, George and Winsome. Look, dividends from Yeah. Grandmother, you know? Alright then. Manners. Manners and respect. Yeah. Mama, weh yuh finish eat, drink the soup or yuh want? Turn it over, make dem see what I want, yeah. See it, go on, Mama. See it here. See it here. Which one of dem? Yuh want rest the soup? Yeah. I'm just like a rest the soup. Whoa! Alright. Whoa! See what I go on? Yeah. Manners and respect. Yeah, man. Thanks, George and Winsome. Alright then, yeah, Dolly. Alright, we'll see you soon. I'll come check you back. Yeah, soon. Yeah, Dolly, anyway. Manners, manners, manners. Yeah? Manners. Alright then, buddy, yeah. One love, you know, mi general. Manners and respect and thanks, you see mi? Yeah, man. You know, manners again, you see mi, I seh? Alright. One love. One love. Alright. Yeah. Tata. Just a pass through, huh? Came up and running. Long time no see. Yeah. I bring us some food, you know, yeah? Thank you very much. Tell him thanks. Can put it on the, Yeah, it warm. Warm. So when yuh ready, yuh can have it. Yeah? Yeah? When yuh ready, yuh can eat it. Yeah, yes. Ready now. Alright then, Leon. So we just had to find a quick pass through and drop off some food, yeah? So now you know one team, Dream Team. Dream Team, yeah? Big up the whole world. Alright. Go watch Dream Team. Straight. If a donation fi mi, I come check you. Yeah? No problem. Alright then, yeah, Tata. Yeah, tell him, alright. Alright then. Tell him bye. Yes. Yeah. Thank you very much. Bye this meal. George and Winsome. Pretty much everything I do. George and Winsome, that's a thank you. George and Winsome. Mr. George and Winsome. Just say thank you. Oh, oh. George and Winsome, thanks for the donation for Mr. Tata and everyone else in Jamaica. Yeah. Dream Team. One team. Yeah. Alright, Tata. Yeah, thank you very much. Yeah. Night. Yeah, mommy. Yes, good night. Cool, no, night, night. Yeah, night. Ali. Yeah. You there? So, mommy, alright? Yeah. How the walker? Him still in there, but yeah, dem nuh carry mi out a door. Oh, it's in time. In time fi happen. So we deh, we a give out some food to the elderly dem, right? Yeah. Come and come back, come check you tomorrow. Alright. Yeah? And tell her the donation fi you as well, too. So now come back tomorrow, come check you and collect it, yeah? Food cook round a the kitchen and your food deh deh, you hear that? Yeah. You see? So we bring a little food fi you, yeah? So now come tomorrow, come check you. Alright. So, Ali, you know, George and Winsome provide the meal for the elderly. George and Winsome provide the meal for mom. Yeah. For all of the old people dem. Yeah. We give thanks for what you doing and continue. I mean, the food basket never empty, 'cause she love food, you know. Yeah. She a smile when she see this one. She love food, you know. Yeah. The greatest thing, she love her food, you know. That's good. That's good, sir. So, we appreciate it, yuh know. Big up out to all a di donors dem weh set di ting dem. Yeah. A so it set, yuh see it. Nah go bawl tonight, so mi a talk strong tonight, yuh know, Yeah. 'cause mi happy fi mi mother. Yeah. Yuh see it? Yeah. Big up unuh self and Thanks a lot. Alright, alright. Yeah. Alright. Oh, yuh hold yuh food, 'cause yuh a go eat dis now, yuh know. So tomorrow mi come and some donation fi her, yeah? Alright. Yuh food, it pretty. Mi own. Bring a food fi yuh. Yeah, thank you. Ermina deh here. Eh? A she feed yuh. Eh. I call her pon her phone so she can come assist yuh, yuh hear? Yeah. And I leave di food over here pon di table. Yeah. And then mi a call her, yuh hear? Yeah, brother. 'Cause we deh pon a quick rush. 'Cause yuh know night now and Yeah, brother, night yuh know mi a school, man. Yeah, so mi catch yuh back again, yuh hear? Yeah, so mi a put on di food pon di table. Yeah. And then mi call Ermin pon her mobile, yuh hear? Yeah, brother. So she can come and assist yuh with it. Yeah, brother. Yeah, 'cause she feed yuh, right? Yeah, man. Alright, so mi a call her. Alright, yuh hear? Yeah, see, I like most of di giant cats, yuh know. That man dem. Yeah. Man, I know, man. Alright. Yeah, so yuh hear? Leave di food. Leave di food pon di TV top. Cool, man. Take care of yourself. Take care of yourself. Yeah, yeah, big man. Yeah. Oh, husband deh. Yeah. Just deh a pass round and drop off likkle dinner, yuh hear? Governor. Control that. Alright then, yuh hear, yeah? Yeah, thanks a lot. Alright then, Governor. Yeah, man, that's right. Big up yuhself, yeah? Yeah. Alright then. Yeah, but you can't go, man. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.